woa jie nu aula trigjkomen. Un jie feelen, jie sellen an noch toom Tereré enloden ooda an eemol een Abrazo jäwen, waut emma. Daut sent bloos sea, sea feine Menschen, waut jekomen sent. Un wie wellen, wan Jeläajenheit es, daut wie an veleicht eene Moltiet brinjen ooda an enloden, see sent drock, ekj weet, woo drock, wie woaren noch dise Wäakj sennen, om dän Encuentro fa de Frues reed moaken. Oba wie freien ons aulemol fa een freschet Broot ooda fa een Abrazo ooda fa een kalda Tereré, soo, wan jie dän irjentwua seenen, ooda wan hia eene Famielje es, waut twee Foatieja haft un een Foatich dise Wäakj nich jebrukt woat, beet dän een Foatich aun, daut dee foaren kjennen, daut dee sikj moven kjennen, daut dee bie Pailón komen ooda bie Nieet Läwen. Un daut dee eene sea scheene Erfoarunk en Bolivien haben, daut dee boolt wada no dit wundaboare Launt komen. Wiels dee sajen emma, wäa dit Wota eemol schmakjt, dee kjemt emma wada. Soo, moakt junt reed, boolt sent jie hia wada. Jo, un äa Maun es uk metjefoaren, daut es Kobi. Un ekj hold äa jistren biem Hotel. Un wie eeten toop Nudelsupp un freschet Broot. Un ha Sot jeknackt un han sea vetalt, soo. Un see es reed, ons hia een Wuat to brinjen. Soo, ekj well noch fa die bäden, Annie. Well wie eemol oppstonen? Dankscheen, Voda, fa Annie äa Läwen. Dankscheen, daut see met äa Maun toop kaun die deenen. Un wan hee uk nich hia es, daut see sikj nich mucht onsecha feelen, oba see kaun feelen, du best hia. Du best dee, waut bie ons gaunz dicht bie best. Du velatst ons niemols. Un daut wie dit erläwen kjennen met die. Woo scheen daut es, daut Läwen met die toop. Ekj säajen äa Mul, äare Wieed, waut emma see räden woat, daut daut mucht werkjlich von die komen, daut see mucht jebrukt woaren von die, un see mucht sikj eefach hia hanstalen un dien Wuat gaunz kloa wiedabrinjen. Ekj säajen äa met Plautdietsch, daut see aul dee Wieed räden kaun, daut daut kloa mucht rutkomen. En dien Nomen, Jesus. Amen. Amen. God bless you. Dankeschön. Kjlien bät Enjlisch. Good morning. Man, daut es goot hia to sennen. Kobi haft sea väl vetalt von Bolivien. Hee haft aul lang een sea grootet Hoat jehaut fa junt. Soo wiels hee hia em Juli daut ieeschte Mol wia, hee kjeem met sea, sea väl Moot. Un sien Hoat wia bloos noch jrata jeworden voll Leew fa junt. Soo, ekj sie sea froo, daut ekj dit Mol kunn metkomen, daut ekj hia nu kunn sennen un daut ekj junt kunn träfen. Un ekj lua aul noch dolla junt kjanen to lieren. Daut ieeschte well ekj een kjlien bät bloos een bät sajen. Ekj sie Annie un mien Maun es Kobi. Jeweenlich, wan Menschen mie nich kjanen, saj ekj bloos, ekj sie Kobi siene Fru. Oh jo, jo, dan weeten see. Kobi es, mie spieet sikj soo, hee es wiet un breet bekaunt, un besonda uk en ons Darp, wua wie wonen, en Arborg. De Menschen, dee kjanen am aul boolt, wan hee haft fa de Rejierunk jeschauft un hee deed uk Tax utfellen un soo wieda. Un soo aulemaun kjant am. Wie haben dree Mejalen. Gott haft ons dree Mejalen jejäft. Onse elste es 21. See haft nu een Joa Meister aun de University, Universität, jleew ekj, heet daut. See deit lieren fa Schoolliera. Äa Droom es, wan see äare Joaren woat derch sennen un see woat een Schoolliera sennen, see well nich en Kanada bliewen. See well dan no de Lenda foaren, wua doa nich de School es, soo aus wie daut veleicht kjanen, oba äa jratstet Dinkj es, see well de Kjinja leewen. See haft von kjlien aun eene besonda groote Leew jehaut fa Kjinja. Un Gott haft äa jesajcht, wan du enne School nenjeist, du kaust de Kjinja leewen. Un soo daut es äa Droom. See well dan wiet auf foaren un Kjinja leewen. Onse meddelste, dee es 19. Un see es groots no Hus jekomen, see wia fa bät äwa 5 Moonat en New Zealand, daut es doa dicht aun Australien, un uk en een Launt Vanuatu. Ekj haud niemols ea von daut jehieet. Opp Dietsch wudd wie maunchmol veleicht von daut wille Launt räden. See wia doa, see wort en, waut hett wia, see wort en, waut schweeten wia. Daut haud see noch niemols en Kanada beläft. Oba see haud eene sea goode Tiet doa. See deed de ieeschte Halft, haud see Bibellektionen, lieed see mea un deepa von Gott. Un dan de latste Halft, de 2,5 Moonat ooda soo, dan deeden see fa Missionoa foaren. En äare Grupp wia 13 Jugendliche, soo see hauden sea, sea väl groote Dinja beläft. Un nu well see, em September well see dan no de College gonen un see well lieren fa Hoa aufschnieden. Daut es een Wajch, waut see sikj feelen deit, daut see kaun Gott deenen un met Menschen, fa Menschen, opp Enjlisch nanen wie caring, dän halpen, met dän Leew bewiesen un soo wieda. Un dan hab wie onse jinjste Dochta, dee es 17 un half, un dee es nu noch en Klauss 12. Äa Graduation Kjleet henjt aul em Closet. See luat bat äa Joa woat derch sennen. Un see frajcht Gott noch emma wada, waut see saul doonen. See interessieet sikj to backen. Un soo waut, soo see deit een bät aun denkjen, auf see well utlieren to eene Backerie. Oba daut poat nich soo. Wan du 17 Joa best, poat daut aul, daut du weetst, waut dien Läwen woat sennen? Ekj denkj nich soo. Oba irjentwie sent onse Mejales aule soo, dee wellen von kjlien aun aul weeten, waut see woaren doonen em Läwen. Un oba emma wada saj ekj to an, jie kjennen doaräwa dreemen, jie kjennen doaräwa denkjen, oba Gott woat june Staupen fieren. Un soo, daut kjenn wie gaunz kloa seenen. Hey, aul dise Leeda wieren soo besonda, soo fein dise Morjes. Oba daut latste Leet rät von de Scheenheit von Gott, dee rant die hinjaraun. Kaust du daut feelen, daut de Scheenheit von Gott die hinjaraun rant? Ekj hop, wie kjennen aule, wie haben aule Doag, wie haben aule Wäakj, wie haben aule Tieden, wua wie daut feelen kjennen. Jieda Dach, wie kjennen feelen, de Scheenheit rant ons hinjaraun. Oba wie sent eemol hia opp dis Ieedbaul un ekj weet, wie haben Tieden, wua wie daut nich spieren kjennen. Wie haben Tieden, wua wie nich weeten, es Gott hia? Wua es hee? Daut es aules soo stell. Wan wie trigjdenkjen doonen aun, wie deeden groot Oostren fieren, nich soo? Wie deeden ons erinnern, waut Oostren wia. Un wie wudden hastich sajen, aum Friedach wort Jesus aum Kjriez jenäajelt. Daut wia een truaja Dach fa dee, wäa am leef hauden. Dee wisten jeneiw uk nich, waut daut wia. See dochten, Jesus wia jekomen toom äa Messias sennen, toom an raden. Un nu wia hee aum Kjriez jenäajelt, like, Gott, wua best du? Daut wia sea, sea trurich fa an. Oba kjenn jie aun denkjen, waut dee Sinnowent enthoolen deed? Dee Hopninj, waut see hauden, dee wia wajch. Dee wia hopninjsloos, rein gaunz, daut wia stell. Dee hieeden nuscht. Un see wisten nich, waut es passieet. Daut, waut see jedocht hauden, wua see sikj kunnen opp vetruen, wua see jedocht hauden, wua see kunnen Hopninj fa haben, daut wia wajch. See wisten jeneiw nich, waut nu. Un woo foaken hab wie soone Sinnowent? Woo foaken hab wie een Dach, wua daut aules stell es? Wua wie nich weeten, waut jeit aun? Ekj hia nuscht. Ekj kaun nich Gott hieren. Ekj kaun siene Stemm nich hieren. Ekj weet nich, waut hee sajen deit. Un daut kaun derch veschiedenste Dinja komen. Doa sent Tieden mank, wua wie bloos nich weeten, waut nu? Waut es onse näakjste Staup? Ekj well Tina froagen, aus see well komen. Ieescht well ekj noch fuaz apologizing. Bekjanen. Ekj well fuaz bekjanen, daut ekj kaun Dietsch. Oba ekj kaun uk Enjelsch. Un soo, wan daut ieescht aul bie de jeistliche Sproak kjemt, dan es mie Enjelsch leichta aus mie Dietsch es. Soo, wan doa Wieed sent, waut ekj brucken doo, dan well ekj ha, see jie mie halpen met dee Wieed opp Dietsch to sajen, daut jie daut uk venämen kjennen. Ekj froag Tim hia Ezekiel, waut meenst du opp Dietsch? Hesekiel. 37, Varsch 1 bat 10. Ekj feeld de Krauft vom Harn opp mie komen, un hee brocht mie derch däm Harn sien Jeist rut un stald mie medden en een flaket Tol, un aulawäajen en daut Tol lagen Knoakes. Un hee wees mie doa aulawäajen rom, un doa wieren sea väl Knoakes en daut Tol, un dee wieren gaunz drieech. Un hee säd to mie: Horch eemol, Menschensän, kjennen dise Knoakes noch wada läwen? Un ekj säd: Herr Gott, daut weetst bloos du. Un hee säd to mie: Profezei eemol to dise Knoakes un saj to an: Jie vedrieeje Knoakes, horcht no waut de Herr junt sajcht. Dit es, waut Gott de Har to dise Knoakes sajcht: Horcht eemol, ekj woa wada dän Odem en junt nenbrinjen, daut jie wada woaren läwendich sennen. Ekj woa säajnen en junt, jo, ekj woa säajnen en junt naut moaken, un Fleesch loten opp junt wausen. Ekj woa junt met Hut betrakjen un junt dän Odem jäwen, soo daut jie läwen woaren. Un jie woaren weeten, daut ekj de Har sie. Un ekj räd soo, aus mie daut oppjejäft wia. Un weetst, dan hieed ekj waut, un dan klaupad daut rajcht soo, aus de Knoakes eena aum aundren toopkjeemen. Un aus ekj doa soo kjikjt, sach ekj, daut doa Seenen un Fleesch aun dee naunwausen, un daut dee met Hut betrocken worden. Doa wia oba noch kjeen Odem en an. Un hee säd to mie: Räd to dän Odem, räd, du Menschensän, un saj to däm Odem: Dit es, waut Gott de Har sajcht: Odem, komm häa von de vea Wind un pust opp dise Doodes, soo daut see wada läwendich sent. Un ekj räd soo, aus hee mie väasäd. Jo, ekj räd soo, aus hee mie väasäd. Un dan kjeem de Odem aun, un see kjrieejen wada Läwen, un see stunden opp, doa wia eene groote Häad Menschen. Halleluja. Yes. Dit Kapitel es mie aul fa lange Tiet sea, sea wichtich jewast. Un ekj weet nich krakjt, woo lang trigj, oba daut wia veleicht es et een poa Moonat trigj. Ekj deed Gott aunbäden. Un dan säd hee to mie, sajcht hee: Annie, moak die dise Bootschoft reed. Un ekj säd: No, Gott, ekj doo no Frues räden, oba ekj doo nich eene Bootschoft reed moaken. Dan sajcht hee noch eemol, sajcht hee: Moak die dise Bootschoft reed. Un aus wie noch tus wieren, dan räd mien Maun von daut Edward haud am jefroacht. Un haud hee von jerät, daut, auf see wudden mie froagen, om de Bootschoft brinjen. Ekj säd: No, ekj säd, nich soo dit. Un oba wiels ekj nu hia wia, daut wort hia dan gaunz kloa, daut ekj wudd hia räden vondoag, un ekj wist fuaz, dit, fa dit wia, waut Gott de Bootschoft haud wult haben. Soo, ekj hab jebät, daut daut woat eene Aunspornunk sennen fa junt. Oba waut mie aun dit sea, sea wieetvoll es, doa wieren dreeje Knoakes. Un daut sajcht gaunz kloa, dee wieren gaunz dreech, utjedreecht. Wie haben veleicht aul aula mol Knoakes jefungen, em Woolt, ooda wua emma. Un ekj weet, hia kjrie jie veleicht mea Räajen aus aun sommje Städen. Oba wie haben veleicht aula jeseenen, besonda een bät, veleicht een Reekopp, ooda een Beestkopp, waut emma. Un daut es gaunz witt, nich soo? Daut es gaunz witt jedreecht von de Sonn. Doa es kjeen Hut aun, doa es kjeen Fleesch, doa es kjeene Sän, doa es nuscht Nautet aun daut. De Knoaken es eefach gaunz dreech un dee es soo dreech un soo rein, daut ons äakjelt daut nich mol daut auntostieren. Menschen haben daut bennen em Hus veleicht oppjestalt, nich soo? Soone Dinja kjenn wie finjen un daut es utjedreecht. Kjikj mol, daut es krakjt waut et hia sajen deit. See jinjen em Tol un doa sach Ezekiel aul dise Knoakes un dee wieren gaunz dreech. Dan fruach Gott: Kjennen dise Knoakes noch wada läwen? Dan, waut sajcht Ezekiel? Hee sajcht: Gott, du auleen weetst. Dan sajcht Gott: Doo no dise Knoakes räden un saj to dän, daut doa woat Sänen, okay, de Sänen, de Muskeln, daut Fleesch un de Hut, dee woaren doa äwakomen. Un dan woat Gott Odem nenjäwen. Vondoag well ekj nich onbedinjt von räden, daut wie woaren gonen dree Knoakes toopsäkjen un wie woaren no dee Knoakes räden, daut daut wada woat een Ree oppstonen. Von soont woa ekj vondoag nich räden. Oba waut sent Dinja en ons Läwen, waut wie soo feelen, dee sent gaunz dreech? Dee sent bloos mol gaunz dreech. Wie weeten bloos nich woo. Wudd wie nich jleichen, wan daut wada wudd läwendich woaren? Some von dee Dinja kjennen sennen, daut wie jeploagt sent met Depression, Depression, jleew ekj, es daut opp Spaunisch. Veleicht hab wie wäm veloaren. Un wie weeten nich, woo wieda to gonen. Wie weeten nich, woo kjenn wie wieda läwen onen veleicht de Partner ooda de Kjint ooda de Mame ooda de Papa. Wie sent veleicht vetwiewelt. Wie weeten nich, waut es rajcht. Es dit rajcht ooda es daut rajcht? Dee loten soo sea veschieden. Wie sent vetwiewelt un wie weeten nich. Daut kjennen uk väl natre Dinja sennen, soo aus daut, Maun, mien Jelt rieekjt dise Wäakj nich too. Woo saul ekj daut bloos? Doa es nich jenuach. Woo saul ekj daut auleen komen? Ooda veleicht hab ekj miene Oabeit loosjeworden. Veleicht deit daut Jeschaft nich fein. Un nu hab ekj mie aufjelajcht. Veschiedenste Dinja kjennen doa sennen. Sea väle veschiedne Dinja. Meist soo väl aus waut wie hia Menschen sent, soo väl veschiedne Dinja kjennen doa sennen aun ons, waut doa soo derch späaren. Un wie weeten nich, woo sell wie met dit. Vondoag well ekj die Moot moaken, daut froag Gott. Gott well siene Scheenheit well hinja die aun. Oba kaust du daut seenen, daut väle Mol well Gott von ons, daut wie daut opmoaken un am jäwen? Wan ekj un du nich feelen kjennen, daut siene Scheenheit ons hinjaraun rannen deit, es daut, daut ekj veleicht mien Hoat hab toojeschloten. Es daut, daut ekj veleicht jleew, dit es waut ekj mott doonen. Veleicht wan ekj woa met een langet Jesecht, met een langet, diestret Jesecht romgonen, dan woaren Menschen mie mol aunfangen to bejaumren un dan woa ekj veleicht Frind kjrieen. Weet jie, daut es veleicht de latste Städ, wua irjentwäa well komen fa een Frint, nich soo? Oba soone Dinja sent doa, wie haben maunchmol een bät soo to hoolen, wan wie daut soo stell un soo stell woaren doonen, dan woat sikj daut endren fa ons. Oba wan wie nich ons utdenkjen, woo wie wellen sennen, daut dee Dinja woaren endren, doa woa wie Gott to froagen, wan Gott sien Wuat jeft Läwen. Mien Wuat deit nich, oba Gott sien Wuat jeft Läwen. Doa sajcht daut, hia daut Wuat Gottes. Un daut Wuat Gottes sajcht, ekj woa Muskeln noppbuen, ekj woa Hut doa äwatrakjen. Dan woat Gott doa Odem nenjäwen. Soo, wie motten Gott siene Stemm hieren. Daut es nich jenuach, wan wie onse Stemm hieren. Wie wellen Gott siene Stemm hieren. Välmol sent wie veleicht too ful. Wie weeten veleicht daut, na jo, ekj sull mea Gott froagen fa Dinja. Ekj sull froagen, Gott, waut sajchst du äwa dit? Wäajen wan wie weeten, waut Gott äwa Dinja sajen deit, hab jie daut beläft, daut daut jeft met eemol soone Krauft aun die, daut jeft een bät soon, ekj kaun dit, ekj weet dit woat schaufen. Ooda wie setten trigj un wie denkjen soo, lot de aundre mol daut doonen, daut mien Läwen mol woat bäta woaren. Wan wie bloos soo denkjen, daut Gott woat je daut aul doonen. Yes, hee kaun. Wie haben uk jenuach Schreftstäden. Un daut sungen wie uk vondoag zemorjes. Gott woat fa die fighten. Un daut ieeschte Leet sungen wie, woo Gott fa die fighten woat. Un hee well un hee woat. Oba uk wada, bloos dan, wan wie onse Henj opmoaken. Wan wie ons toohoolen, dan kaun hee nich. Gott sajcht, hee woat dien choice, dien Wellen, hee woat dien Wellen, woat hee ieren. Soo, waut west du? Waut well wie? Wan ha wie Hopninj, ooda läw wie hopninjsloos? Trigjgonen no de Sinnowent. De Sinnowent wia daut aules soo stell. Dee wisten nich, waut jeit väa. Oba weet jie waut, de Sinnowent fält ons maunchmol, daut daut de Sindach jäwen deit. Aun de Sinnowent go wie sieekjen. Aun de Sinnowent froag wie Gott: Gott, wäa best du? Gott, waut west du von mie? Aun de Sinnowent sent wie werkjlich froagent un wie gonen no am, wie sieekjen no am. Un hee sajcht, wäa doa sieekjen woat, woat finjen. Un soo, de Sinnowent es nich onbedinjt schlajcht, dee es nich scheen, oba maunchmol fält ons daut aun dee. Dan sindachsmorjes, dan kjemt Mary, Maria Magdalena, kjemt doa nom Grauf un see weet nich, woo woat de Steen doa wajchjerolt woaren. See weet, doa es een groota Steen, woat doa ver daut Grauf jerolt. Un see jrebbelt, woo woat dee doa wajchjerolt, oba see well äa Jesus weens noch werkjlich reed moaken fa daut Doot. Daut es daut een Dinkj, waut see weet, waut see noch kaun doonen. See well am besalwen, oba see weet nich, woo woat de Steen doa wajchgonen. Oba see jeit, krakjt dan, wan see uk nich weet, oba see jeit doa nom Grauf. Un waut befinjt see doa? See sitt, dän Steen es doa wajch. Weet jie, deeselwje Steen, waut Friedach Owent ons wiesen deed, daut Jesus wia doot. Deeselwje Steen deed Sindach ar sajen, doa es waut passieet, wäajen de Steen wia nich mea doa ver daut Graufloch. Daut Steen wia wajch. Un daut wees, waut wees daut? Nu kunn see doa nenn gonen. Un see sajcht, Jesus es nich mea hia. Jesus wia nich mea doa bennen. Wie räden foaken, waut jesajcht, daut daut Grauf wia ladich, doa wia ladich. Ekj well oba sajen, daut wia nich onbedinjt ladich. Jesus wia doa nich mea bennen. Oba waut funk see, aus see doa nenn jinkj? See funk de Loakes, de, waut emma, de Strämels, waut emma see jebrukt hauden, toom Jesus enrollen, Friedach, toom doa nenn brinjen. Daut wia schmock toopjelajcht un daut lach doa aum Grauf. Soo daut Grauf wia nich ladich, oba Jesus wia doa nich bennen. Ekj weet nich, oba ekj doo mie väastalen, daut daut Grauf haud noch mea Dinja doa bennen. Un doa sent uk some von miene Dinja doa aum Grauf jebläwen. Miene Angst droag ekj nich mea met. Un dee droag ekj doawäajen nich mea met, wäajen Jesus mie dee haft wajchjenomen. Wiels ekj enwort, waut fa eene Leew Jesus fa mie haud, un wiels ekj enwort, daut Jesus werkjlich läwen deed, dan kunn ekj miene Angst looswoaren. Aus een kjlienet Mejalkje, ekj haud emma schrakjlich groote Angst. Ekj wia en Belize, de ieeschte 7 Joa wond ekj en Belize. Un doa wieren en dee Tiet, ekj weet nich, auf daut vondoag noch emma soo es, oba to dee Tiet wieren doa sea väl Soldoten, waut doa nich wiet auf eene Camp hauden un dee deeden doa lieren, denkj ekj soo. Un soo wie sagen sea, sea väl Soldoten fuat hia. Wie hauden doa de Army Jets. Weet jie, waut daut es? Okay, de jreene Army Jets, dee deeden sea, sea lud brommen. Dee fuaren doa sea foaken äwa ons Hus, gaunz leicht. Un dise kjliene Mejal, dee jinkj meist naun fa Angst. Wan ekj kunn nich vestonen, om waut et jinkj, ekj jruld mie daut Jelud. Un ekj wist, bloos Soldoten en Kjrich, un daut wia nich goot, right? Un soo ekj wia sea angst. Wan doa aundre Soldoten fuat fuaren, oh, dise Mejal wull sikj emma gonen vestäakjen. Un ekj hab mie foaken enjam Bad, ekj rand foaken enjam Bad. Wan ekj hia de Jelud aunkomen, dan wia dit Mejalkje wia auf enjam Bad. Doa wia eene Städ, wua ekj docht, ekj wudd veleicht kjennen safe sennen. Miene Jeschwista haben foaken mie utjelacht, daut ekj nich soo Angst haud. Oba ekj feeld soo, ekj kunn doa nuscht met doonen. Lota aun en mien Läwen, dan jinkj ekj trigj no daut. Wan ekj deed kjamfen met Angst. Ekj wist aul, wäa Jesus wia, oba ekj kjamft noch emma met Angst. Veleicht nich deeselwje Angst, oba aundre Angst, waut sikj soo likjnen deed. Un een Dach jinkj ekj trigj aun mien Denkjen, right? Daut mott wie vestonen. Daut wia nich perseenlich, daut ekj doa no daut Hus, daut Hus wia aul doljebroaken, daut wia dan aul nich mea soo to finjen wia. Oba aun mien Vestaunt jinkj ekj trigj no daut Bad. Un ekj kunn krakjt seenen, woo ekj doa unjam Bad ut Angst läach un hubbad. Un wist nich, woo lang daut wudd dieren, bat aul daut Lud wudd äwa sennen. Dan fruach ekj Jesus: "Wua wieescht du? Wua wieescht du?" Wiels ekj doa enjam Bad mie soo jreslich sea Angst haud. Daut woa ekj niemols vejäten, waut ekj doa dan sach. Oba dan sach ekj een Bilt, uk wada, daut wia en mien Vestaunt. Oba dan sach ekj, woo Jesus, hee deed mie wiesen, woo hee doa sikj kjneeen deed, opp eene, soo aus een Maun väl mol wudd, opp eene Kjnee, de aundre Kjnee es nich hecht, un hee kjneed sikj doa soo staut, dan hoof hee de quilt, de Dakj, hoof hee dee aun met eene Haunt, un dan buag hee sikj soo äwa un dan met de aundre Haunt, wees hee soo dit. Dan sach ekj, Komm. Daut kaun ekj noch bloos soo kloa seenen. Hee wia doa. Hee haud mie doa nich veloten. Aus een 6-joaschet Mejalkje, hee wia doa. Un daut es wua ekj sea, sea väl von miene Angst krakjt doa veschwinjen deed, wan ekj enwort, Jesus wia krakjt doa. Maunchmol ha wie soone Dinja, maunchmol ha wie soone Dinja, wie feelen ons soo hopninjsloos un wie weeten nich, woo kjenn wie wieda. Maunchmol bruck wie, daut wie trigj no daut gonen. Wie motten veleicht trigj en dee Weedoag nenn gonen. Wan wie trigj doahan gonen un Gott froagen: "Wua best du? Wua wieescht du?" Met eemol woat hee ons weeten loten, wua hee wia. Un daut es utjeteekjent. Daut es utjeteekjent. Daut kaun kjeena die wajchnämen, wan du soo waut aus daut seenen deist. Wada trigj no daut, waut wie doa läsen deeden. Gott, wan Gott die woat sajen, waut es doa, waut fält doa, dan doo daut, waut hee sajen deit. Un hee jeft een Wuat. Hee jeft een Wuat un mea mol aus nich, mott wie daut Wuat rut sajen. Mott wie daut sajen: "Hey, Knoakes, hey, doodje Knoakes, dreeje Knoakes, jie woaren, de Muskeln woaren wada rom de Knoakes wausen. Doa woat Hut äwakomen un dan woat Gott dee Odem doa nenn un daut woat wada oppstonen." Wan Gott sajcht to de Steen: "Roll du wajch." Ooda Gott sajcht to de Knoakes: "Sto opp." Doa es sest nuscht äwajebläwen aus krakjt daut passieet. Wan Gott sien Wuat waut sajen deit, dan woat daut passieren. Too foaken sie ekj en de Städ jewast, wua ekj mie jleew, waut Gott sien Wuat sajen deit, dan well ekj daut sajen. Un ekj erwoat, daut daut woat krakjt soo passieren. Wan daut nich deit, un again, ekj hab nich aule Auntwuaten, äwahaupt nich. Ekj hab sea weinich Auntwuaten, werkjlich. Oba wan doa Dinja sent, waut wie gaunz to hoolen haben, dit es, waut Gott sien Wuat sajen deit un daut nich passieren deit, dan woa wie noch eemol nengonen un denkjen: "Es dit werkjlich, waut Gott sajen deit, ooda es dit soont, waut ekj mie hab utjedocht?" Wäajen wan Gott, wie haben soo sea väl Schreftstäden en de Bibel, wan Gott sajen deit, daut dit saul passieren, dan passieet daut. Ekj denkj, wie haben meist krakjt daut derchjegonen. Ekj hab nich väl no miene Notes jekjikjt. Oba veleicht es daut met eemol ne Tiet, wua Gott woat froagen, daut du selfst woascht een Steen wajchrollen. Daut meent nich dän Steen, waut, mott sajen, daut meent nich soont, waut wie nich doonen kjennen. Daut sent de nate Dinja. Veleicht, soo aus ekj ieescht aul säd, veleicht es daut met eemol, daut ons soo fält, daut daut Jelt rieekjt niemols too. Daut es veleicht soont, waut Gott well haben, daut du saust doa waut met doonen. Veleicht motst du wellich sennen, gonen ne Oabeit to doonen, daut du actually kaust Jelt vedeenen. Maunchmol sent doa Tieden, wua Gott woat froagen, daut wie dän Steen woaren rollen. Un dan, wan wie dän Steen jerolt haben, dan kaun Gott sien Odem doa nenn un dan steit daut opp. Voll Läwen, gaunz voll Läwen. Soo, woa wie ons Hoat opmoaken un woa wie daut Wuat Gottes hieren un daut sajen un dan woat doa Läwen komen. Ekj well noch een latsta Varsch läsen ut Jeremia. Saj ekj daut rajcht? Jeremia 29, Varsch 11. Un daut es eena, jleew ekj, waut wie aula sea, sea goot kjanen. Un daut sajcht: "Ekj weet de Plon, waut ekj fa die hab, sajcht de Har. Dee sent Plon fa Goodet un nich fa Trubbel. Dee woaren die een Tookunft jäwen un dee woaren die Hopninj jäwen." Un daut es, waut Gott well. Gott haft ons Hopninj jejäft. Gott haft ons een Plon jejäft, waut doa woat voll Hopninj, voll Läwen sennen. Wan wie daut onse doonen un Gott woat aul daut äwaje doonen fa junt. Wan wie noch toop bäden. Gott, ekj dank die dise Morjes fa wäa du best. Dankscheen, daut du hia met aul dise Menschen best. Un daut see aula toop, see sent soo aus eene groote Häad Menschen, soo aus Soldoten, reed toom nom Kjrich gonen, reed toom nom Kjrich gonen fa die. Wie doonen nich kjrieen jäajen ons unjarenaunda, oba wie doonen kjrieen aun daut Diestanis, aun daut Schlajchte. Un wie wellen, daut dien Wuat, Herr Jesus, woat rutgonen un daut daut woat Läwen brinjen. Wie wellen no de dräje, doodje Knoakes sajen: Sto opp, em Nomen Jesus, sto opp, un doa woat Läwen sennen. Un dee Dinja, wua daut soo fält, doa, daut jeft niemols een Enj, daut es aules soo stell. Wie wellen no daut sajen: Odem von Gott, komm doa nenn un läw opp. Läw opp. Ekj froag vondoag fa aul dise hia, daut du woascht dän halpen, dän Odem von die, Herr Jesus, auntonämen un daut see woaren läwendich woaren, daut äare Situation woaren sikj omendren un daut see woaren seenen, daut du deist fa an fighten. Du deist, wan see sikj opmoaken, wan see äare Haunt opmoaken un dee Dinja no die jäwen, dan kaust du met eemol doa werkjlich Läwen nenpusten. Dan woascht du Läwen jäwen. Dankscheen, Jesus, fa diene groote Leew. Un mucht wie aula to seenen kjrieen, daut daut aun die, Herr Jesus, es kjeene Vedaumnis. Aun die, Herr Jesus, es nich Vedaumnis, oba wie haben eene utspräakjende Leew von die jefeelt. Un dee hieet niemols opp. Dankscheen, Jesus, fa daut. Amen, amen. Ekj leew die, Herr.